Phung kaham jotono no norokno haino hai tisa lamsogo kwtal video tei kwtal vlog bai. Hwnkhe tabukno cheraini school rok toni akoni school chuti wngwi akoni phaidoro hwnkhe tang mamui songlai nai tongo. Tini batima mosdeng chanai tei alu bai kosoi rok bwtwi rok phano chana naigana. Norok nai tongdi tini video no puila chwng paithak. Tai tongdi, tai tongdi. Dari. Ko batima kaisa tumani mono 10 taka ma rio. Mo suta chakhaiwi ko mane rukha. Hwnkhe tabuk yang ko moso kwthwi bai tangnai. Berma ko mo rinai. Hwnkhe tini phungni ta. Iko tini phungni, ta phungni mui batima mosdeng tei iko totra kotor kisa, iko boiler. Hwnkhe tabuk phungni kisa bok samani gana ta. Batima mosdeng thole thokai. Samkisa nangmani kisa nangina. Ojono. Thongthogo batima mosdeng rok. Hwnkhe chaisi nabo. Hello. Dibor kaham. Dibor wngkha 12ta bajikha. 11ta o phaimani oro SCERT o office o. Secondary education office o oro madam ni meeting tongo, hwnkhe aboni bagwi phaimani. Hwnkhe tabuk ba 12:30 wngkhana paiyakho. Bwswk bo jora nangno, hwnkhe tongjakha tei tamsa gari wano. Chwngba mothor jaknai wng thangni hwnkhe thangjago mothornai borok ba. Hwnkhe bo haikhe khabani mari kiching norok tini video nai tong tei ko ang to aswk tam hinani vlog to emne traveling o mane gari rok chalok tongphuru khlaiya. Iko phaikha ayang oyang thangkha kiching misa thangkha aswk no wngnai ani vlog mane ta. Hwnkhe norok support khlai tongdi, teibo bahai khe bo bahai khe khlainai norok comment khai sai mano, bo bahai rok khlainai hwnkhe norok support di sadi ta comment khaiya. Hwnkhe norokno belai hambai video nai tongmani bagwi, hwnkhe tini ni vlog video norok nai tongmani puila simi paithak jora hambai dibor kaham. Hambai khabani mari tei kiching song norok puila simi paithak jora tini ni vlog video nai tongmani bagwi. Hwnkhe khana haino hai teisa kwtal video tei kwtal vlog malainai jotono hambai hor kaham tata.